Halo guys, jumpa lagi di channel DDK07 Official. Kali ini saya akan memberikan tutorial bagaimana cara upgrade atau menambah RAM di notebook. Simak dan tonton sampai selesai ya guys. Caranya cukup mudah. Awalnya RAM ini 6 GB ya guys, mau saya upgrade jadi 8 GB. Jadi saya memerlukan RAM 4 GB. Alangkah bagusnya langsung ganti yang 8 GB ya guys. Jadi tidak memerlukan banyak RAM. Coba kita cek RAM di laptop ini ya guys, berapa giga. Kalau sudah dicek dipastikan RAM-nya tadi 6 GB ya guys, langsung kita matikan notebooknya, copot semua ya guys. Ini yang saya buat konten notebook Samsung. Jadi kita ikuti video ini ya guys, untuk melepas tutup belakangnya. Jadi bautnya cuma satu guys di sini. Kita lihat arahnya untuk membukanya. Tinggal digesek pelan-pelan ya guys, didorong dikit bisa lepas. Untuk melepas RAM-nya cukup mudah. Tinggal kedua jari kita didorong ke samping-samping ya guys. Kedua dari RAM-nya itu ada pengaitnya, jadi tinggal didorong dikit nanti lepas RAM-nya. RAM bawaannya sebenarnya ini 4 GB ya guys, cuman saya pengen upgrade lagi menjadi 8 GB, jadi saya memerlukan 4 GB lagi. Untuk memasangnya lagi cukup mudah guys, tinggal dipasang aja sambil ditekan dikit sampai bunyi klik. Nah itu berarti sudah terpasang dengan sempurna ya guys. Jadi caranya cukup simple, tidak sulit. Pasang kembali penutupnya dan bautnya ya guys. Setelah itu coba langsung dinyalakan apakah RAM-nya sudah terpasang dengan sempurna. Coba kita nyalakan guys. Tunggu sampai booting selesai ya guys, Windowsnya. Kalau sudah selesai booting, start awal ya guys, Windowsnya langsung saja buka Windows guys. Caranya cukup mudah. Kalian buka
file explore-nya guys. Nanti di situ ada PC-nya guys. PC-nya lalu klik kanan, klik properties, nanti akan muncul keterangan Windows ini apa, pakai spek apa kelihatan, pakai RAM berapa kelihatan ya guys. Ini sudah terpasang sempurna ya guys. Jadi tadi 6 GB jadi 8 GB ya guys, itu kelihatan jadi sempurna.